me dofopa me makwaba edeba Adom TV dwumadi a woni gusu a wo hwe ye Nkuranhyensem a ye ne badwa adwumadie we so badwam adwumadie we so me a meto a me dwumadie ho kya me ye wo somfo Apostle Dr. Nita Kutego me da se o mama kwaba ewra wo mfie mu ana bebia wo biara na eneso ye koso aye ka about crisis, difficulties, problems and challenges as part of life. Abraba yeboyi. Somebody can catch it. Abrabo nye bete. Abrabo ye munchimumka. Afune sane. Dotie mu ni nsupam. Oyamre mu ni nsuobre mu. Enti wa abrabo se a. Abrabo enye kwantintintin ne pa woko. Toro be abadware nsuo. Toro be abafro bepo na wasane. Crisis forces us to have a new way of looking at old problems. Whenever there's a challenge, whenever there's a crisis, whenever there's a setback, it's going to force you to have a new way at looking at your problems. The Chinese say, "Niawo yo besi neno, enya ne kwano no. Niawo ka besi neno, enya ne kwano no." So ope kwan foforo na ade bubura enti sa kwansidie ba so ha ba ahwese ba anye nisuo ene se etwa ya ho ano e kire se dia ayo abedu nne no ade abedu mpempenso we no se nya kwan foforo na ye de ye no foforo. You have to think of new ways of solving old problems. A free Adam reso besinne how are we embramu no eno ane wo ho ekom ewo wiase adwaman ewo wiase enkwada mu ade meka ngbantie mienu bi bakokom ni nua bema Keni Abel meka Esau ene Jacob asisie ni ntro ya meka David obiyiri no kofa ano hwe titititi besine o hawa ni pennamu no ene ne na mmom de enti aka mu ni se adwene atetefo de bubra no eno ane yeda so ade bubra me nana no de brotu ade so watoto ene sa ne ye no bode sa ne ye no se ya adwene nyina nkoyie empo ye setiti amamu no empo suban pano atetefo de bubra no ya to akire ba bi ene ya fa asofo a wode ntro ne komhyefo ade hye enkom wo mra se ka wo Kenya ye suban ene ye ne ye trene ene no kore kwan. We are relying on self-prophecies and prophets who are just making us think life is rosy, instead of they actually stimulating and encouraging us to have wisdom, truth, and righteousness. You're dying so for any encouragement. Okay, it shall be well. The Lord is making you now. And then that one, it can never be well until you go through the mill. Eya won kanchira won na won Joseph asem. Onuanom tan no. Na wotan ne wie no, wode shama donko nokum kikrim. Na mehwe me ne Joseph na me gina enwa babi na mehwe no. Ne yi ne fe amena mu dim ne tete na tade afri no. Ene ton no ma nanafo. Nanafo nde kokrofo so ko ton no ma asra ni pani. And was saying, penny, or yes, I be your mambo ni ba. Ne condo Joseph, because Joseph who na a branch me who a branch and one further sada. Ne who fanessa Joseph. No honor me, the name to say, little quabisui. No, near Joseph ita or ya branch or soa, come. Or ban who na ne reading in atosin atobaha. Or say Joseph, one emenda. One a branch bro, one a casa one emenda. Kawanka wo no akaze maami mate ogina sa ne mawe nyina no ekọ afiase esa no kro di yenti ansa wo yeyi wo de okọ ase wo be yi o se amen obenya djuma pa amen arepa amen bibia amen nyane sa ne ekọ no eye wo brebo eye nsohwe eye se obegina kiti edi no kure na wonyina pepepe yo ne no kure so ene tire na akwan empo wo mra wahwe ase no ma bufuo no ya nto wo wo de anije ne se de be fa brabom. Joseph never wept in prison.
Sabo no hwe na asem na ya afetu vabu brate bebe odu ne no enye wa wiye no bebe awo ne no e wa hyase no nti empa ba semre na empo wona wo nuanam atan wo atete watade wo ho aton wo anka ba de unua wo ne fi afukuro mu ana ejakro efie odu atram na mu se kamera ne menem wo na wo san yi wo fi amena mu aton wo ama nafo ka ba de ka ko minu ne ma ni babo mu dua onya hunu se abrabo wo we eye wo bre akonsidie ena mpotoro bi be ton ya nton po wa wo so ba me ton empabada enyamu dia wo fam nyina no. Crisis presents opportunity to improve and advance old ideas and habits. How na bo abrabo mu no mamenka biom. Crisis, difficulties and challenges are moments that present an opportunity to make you improve and advance your old ideas and habits. Once Joseph no oye ne papa pera sempa na oye ejaba dada basara mo kan mo enti ye chi no koto wanka se me ejaba enti muntiti me ye. No, he forgot about the old ideas and habits and got new ideas and habits to live through crisis. Here Ghana ode me sremu mamenka na no yese amamo bi baya enya amamo papa ye bi say won say na de amamo bone ne baaye say esuban bi say susue bi say na montuo bi enu timi bi say amamo fofo na aba no suban be na de babum bra no dada no. Until we change the structures and systems and habits, our life will always remain the same. Until we change the structures, the systems, the habits, and ideas, our life remain the same. If you keep planting mango trees, don't expect to pluck cocoa. The structures we have built from time immemorial, the mindsets are what we are still following, the behaviors. Subankroya. And the Bebiranesa. May say crisis presents you with an opportunity to improve or advance old ideas and habits to create new ones to become better than you were. Mama memfa na se Emma Richmond, Priscilla, Weber Frempong, and Eja Weber Campedu, but then I say Mama production room. Namenda Frank, Osmosis, cameraman, and MCR, and a makeup for we share me pada kama me my free habit and a floor manager, and I'm politing, and a props. Me do be ase. Me bo me dia de be santi me do be o Adom TV ase. Na wa onya mre so me nso no. Me kire o se enyi afide ni frɛ na badwam adwuma de na ekoso anesa. Na oni onyame entina.